Dibor kaham. Tini chini TTAADC haphangni bwkhaktwi saklaimung tei logibo tongo chini press meet khlaithani chini Honorable EM borom gwnang Rajesh Tripura tei chini Honorable MDC chini South ni, South Zone ni Chairman borom gwnang Debojit Tripura tei chini Sports and Youth Affairs Department ni chini Principal Officer borom gwnang Omordeep Debbarma. Puilano saklaimung tongnai chini TTAADC haphang wngwi chini bubagrano belai kheno hambai. Omo hai khe initiative kaham nawi chini sikla chalairokno twi dulmani bagwi. Tei chini Honorable CEM, Honorable Deputy CEM, tei joto EM, tei joto chini MDC, jotoni support bai chwng chini Tipra Football League success khlai mankha. Tei aboni final match wngnai 15 tarigo, 15 tarikni 2ta tamphuru Khumulwng Stadium o thwngjaknai. Thwngnairokni bising dolnwi wngkha chini Gomoti district ni team bai chini West Zone borok batailainai. Tei third position o tongrwkha eba thwngwi kwplai wngkha third position bagwi chini Dolai. Hwnkhe a jagao chini special guest wngwi phai manjak phainai chini Indian football team ni captain, former captain Mister Baichung Bhutia phai chini pandano mwsagwi phainai. Tei bo tongnai chini hani bubagra Maharaja Sri Pradyut Bikram Manikya Debbarma, bobo logi tongnai. Tei joto chini Tipra hasteni lukurokno kha kaham tei joto chini thwngkwrwng eba dolnwini chini players rokno ani kha kaham, borokni bagwi chwng TTAADC haphangni kha kaham. Final match o norok teibo nong kwrwng kukno phunukdi. Tei first prize tongnai chini kwplai rokno 3 lakh tongnai, second prize tongnai 1.5 lakh, third prize tongnai 75,000. Hwnkhe o panda phai manjak bagwi hasteni joto chini thwng hamjak tongnai chini joto lukurokno kha bai lamsogo chwng TTAADC haphangni wngwi. Hambai. Tei chini committee swnamjak kha, hwnkhe a jagao chini hospitality management, chini medical team wngthung, chini volunteers naikolwi chini panda naithoknai, aboni bagwi chwng chini joto bedekni eba department bwkhaktwi chwng kaisa committee khlaijak kha. O committee o chini bo EM, bo MDC, chairmanship o tongnai, presidentship o tongnai, abo joto chwng committee ni bwkhaktwi abo kaisa form khlaijak kha. Abono karwi final match ni salo kuno abtwi hai chamung hai khe bai announcement rok khlaijaknai, abai bo hai khe nai. Acha. Obo hwnkhe chini awaimung bai to tabuk nongni bwkhaktwi, chini media rokni bwkhaktwi bo awaimung tongnai. Tei aboni yagulo chini ICAT department bwkhaktwi obo tongnai. Aboni yagulo chini rwchapmung mwsamung chini cultural team borok bo tongnai. Hwnkhe lama lama chini flex banner obo bo chwng thepajaknai.